Ramonti, Podei, Sini putar, sini putar. Nah, pola langsung matusod. Langsung mah. Oh. Ulu na lihat kamu tuh hamin namu. Ibuan. Putar dulu.
Bukamu. Isam may bani Pak Nan. Laho pawarhaton hinata nata halongyon ima inang opuduma boro sonoma patutungnya acara di gereja HBP Meranti Resort Sedeng 2 hari Senin tanggal 20 Januari 2020 perjulu marete sian nomor operas orkusia Aisyara do ay 2 laba 2 hon pinasa ma tiki tuburan hasuhuton laho madam hata manang mangapu sen hasuhuton jadi asa maldosiro hamona ano isema madok hata madokon maurate tu huriat dagri pration anggo madok hata manang kita saluhna dengan diwasani Tuhan tong natari parti kita saluhna hui kita berfungsi banjoro di Tuhan tau ima nong nyala di Tuhan ta inanami jajolo nami mari kita menueng amang pendeta nami soni sekaligus para haladorami ami te madok mauliati do Tuhamuna ala riado hamuna bila kamu tenaga do pikiran nalaho pature turehon jan bagas joron itu hantai ima nomor pocil main itu nasari matua natua tanami patikianope dihamu parhalonani tanlubo bima perbetanami upasahat kami hamu songon akan aleban naso marpakrimoni ay molo persea hita nang mate Jesus dot hehe sadok togi hono ni dewata rapto Jesus nang akka nang moding mate hite ibana matang yang mahita ale Tuhan dewata amanami nadiban wagicang namat pungudong hami di bagas Solomon laha paporhaton dongan namion to inganan parsatakinani marsirang mahami inorkon ni hamatayani alay namang mundo hami inorkon ni haposyaon di anakmu Tuhan Yesus Kristus hodo na mga lehon hanguluan na sa dingding na diyak ka na hosea diho jaladang tarapas manakise siyang tanganmu asi maroham bihami
jalapatuhu mahami asa unang madili ala nang gijuho dengan namion nunga itinggap pun sudi pinatamaulna keluargana nang paksaranna paubaonna do darinta na leon gabe dos sondagingna nasangapi hobartu hagogo onnai ay tarpatuduksa do tuigana parastokina do portilyon dang adong na hot dison tibalugi do sangkulutan tibalugi do inganan na hot banwagijang na so pinauli di tangan ni Colman na pinauli di bata jala inganan ni Aka na makumonakon haborsyon na sa liling di Portilyon nung masa hinangon si dihita na tinggal lupe di Portilyon na lulupon marukil jalalu jalo hita binaini hasyang anon. Giramoti Tuhan de batama mo lau luar do labongot olan nyor rodi sa leling na. Amen.
Visi agree ba? Nang ipoto siya noon, ipoto siya ni kan. Ito isa tinggal. Saya pariban na eh. Ba? Pola inna angote ali na pola na. Mana lo? Unang sibain, terdegan no pada kamu. Nyado putu. Langsung mah langsung. Ngabit tukian. Suhu takas. Ale Tuhan Yesus, saya Pangulo kami. Tutanganmu, pasaton namin nuwaing dongan namion. Jumolo hurok kami maulate tuho, marningo sudi dengan dibasam, akka na pinatong tudongan namion, dagat dinguluna. Tu asin rohamma, hupasat kami ibana. Ramoti, podai, togu-togu mahami bi, rodi sisol hotna. Asa lamangulu kami di bagasan kapor sayawn, do pakrimon na sitong. Mga sahon pagkakukumamu na badiyay ng pinararamidi kami di Banwa Gijang. Amen. Ale sorta boru siagian. Syatan lo permulaan ni dagingmu. Ikut mula may jolo kapitano. Alay Tuhan debata na manopaho. Dohot Tuhan Yesus Kristus na paluan ho sa dosa. Dohot tod di perbadia na majauho Tuhan nguluan na sorasuda. Ima mangaramoti orbu ni bakem. Paimaro ari parpudi. Ari hangeheo na balgay. Amen. Takas do huboto na mangulo do si Panguluahu. Jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala ia malake huli-kulikon. Jala malua au sa sibukon. Idokuma debata. Au sa diri matutu marnida ibana gabe hatuoko. Amen. Maradahila. Pamatakot siya tanong. Ito namin nabuhay di patupahuriat tagay marakti lao makubesi tausukod di pertuyaw ni Inangon tangyang nami san paradaro ni huriata ni mahamuna tarapun dia puni tuhata sa dia hamuna akalas doha akapasu-pasu di kudian ni Arion
di pas-pas hatta mahamuna dan disuhi beliau dia menghadiri Tuhan sahabat kita